Ligama lakhe bekunguZethu. Zethu sasimfuna sonke simajita ngiyakhumbula sonke simbanga sithi wena. Nuka bengekho kulevel yethu kwethu kwakukumhalela njalo nakehla kubo VW Polo sibiye esitolo. Phela loya mntwana abepakile wawubona ngema Mercedes ngenhle ekhaya kubo apakile asamlandzile. Kimi abetishaya kwasamkanyana nami ngitidlise kwasatshanyana. Phela bengipha imali yemkhero nami ngimkherele kubothishela ngimcolisele. Yena nesikolo abekulikati neligundvane. Wawungathini ke kuye agcoka indvangu yekhethi. Wathi kithi usadla busha bakhe ngebhadi washiba ngefuture yakhe. Lokubuhlungu abethi udla imali katshala abachama akhohliwe enyameni nasemphefumulweni kudlela kayena. Yena abehla ko-VW Polo bo-GTI no-TSI angena kulongasicabangi isitolo lamhla wehle emtimbeni kuthiwa ama-STIs kusasa siyobe simesihla ngeyakhe yekugcina umntwana wakhe lamphole ekugijimeni kwakhe lamhla uyamilisa yena uhamba tibhedlela tiyehluleka kumphilisa lokubuhlungulisa umngane wakhe lebebajaka naye besilisa uphila usesaka sombukela December esikolweni abeya njalo nasiye emidlalweni kulamanye emalanga nasiphuma sibheke esikolweni athi yena akayi lemidlalweni yena betimisele ngokuthi aphile impilo lengcono akhe nemali phela uyayibitwa ngekuthi yi-soft life ngetikhathi tethu injalo-ke impilo kayiphashela inekukukhomba kagocanyawo sisale ngetulu sikukhomba ngalolu sekhathi ligotshiwe sithi lo abekhomba ngalolu sekhathi lapho-ke impilo yakho itawube seyiphelile Ngicale ngekuvusela wena, ngivusele bonke nebabukeli emakhaya nebatsandzi betinkondlo. Kumbe ngicale ngiphendvule umbuto wakho wekucala, who is Thenjiwe the poet? Yeah. Thenjiwe the poet ngilomunye wabosonkondlo nje losemncane eveni but lotibhalelako who is passionate about poetry. Locale i-poetry muva nge-lockdown in 2020. Okay, uyicala utshengiswa ngubani kwekuthi lokhu lo sokwendiwe Thenjiwe yi-poetry? Ngubani lokuvumako? Inkumbi lengicale ngabuka kibo nangenta i-poetry. Nangicala i-poetry ngacala vele bengingumuntu nje lotibhalelako anga-recite but abhale kuphela abeke nga-2020 because uyati ukuthi ngesikhathi se-lockdown vele bekude nalesingakwenta kude nalesibhizi ngako ngoba tikolo betivalile but-ke i-poetry was there to keep me company. Kukhona lebengithathisa kuye nangicala kubhala one of my friends besifundza naye called .com z usabhala but naye. Okay, so ucala njani ke kurecite? Kucala kurecite sis Fortunate ngacala kurecite I was keen ngokuthi ngifuna host show eMsumbe where from my home my hometown. Ngacala lapho ke nje kucala ngizama zama ukuthi hayi nangingacala ngirecite ngishintsha shintshe netitayela ngente ka so then 2020 ke kwaba impumelelo ngagcina ngihostile le show although kona abazange abantu baba baningi kangako but nje lokho ukuthi iyachubeka. We hosted a Divine Healing Ministries. Sibindi lesingaka usithatha sekuthi uqala ufika nje ka poetry then you are hosting a show. Ngithi ke mhlawumbe lapho ke it's one of my friends lele ngemshido ekucaleni bekahlala njalo angigcugcutela athi, "Hey, you can do it Thenjiwe, you are capable of doing it." Ngacala nami ngazama ke baba khona laba ngisupportako nefamily yazama kungisupporta kungichasa lapha nalapha because uyati ukuthi it's a first show khanza ukuthi vele ku-attenda 20 webantu, you have to rent i-system ufuna urente in kuningi ufuna wende nemathikithi kuningi lolo ufuna ukwente but then yangizama kungiphakamisa ifamily and one of my friends lo .com zingasho ukuthi ngilomunye lo wenda ukuthi i-show yami iphumelele and lomunye lebekayi co-host it was Gcina Sonkondlo naye wasemsumbi. Nice. So after the performance yakho in your first show, what happened next? After i-performance yami in my first show bengicele ukuthi like bengibhukhe Amandla the poet, not literally booking because bengimcelile akusithi imali etingaka. Yeah, ngoba usaqala nakini. Yebo, ngisaqala kini. Then weta waperforma naye lapha and wangibona ngiperforma and wamangala ukuthi how can you can really write, besolo sihlangana nje kubo social media. Wangicela ke ukuthi nami ngite eshowini yakhe Madudula Hall. Ngaya lapho ke ngaperforma, kwaqala kwaba ne-exposure lencane. I was exposed, wahosta lenye show phindze nakhona wangibita and ngacala nami ukuthi sengathi labanye bosonkondlo ngakha i-friendship nebantu, then i-fan base yami yakhula khula kancane ke. Bekini isifiso sakho kahle kahle na uqala nje ukubhala ipoetry yakho? Nangicala kubhala i-poetry sifiso sami it was to heal. Yeah, lapho ke sis Fortunate ngingumuntu lobhala various poems. Yalapha imphefumulo. Ngiphindze ngi-entertain. So ngingasho ukuthi ngingumuntu lo dynamic nje. Ngikhona ka gospel poetry, ngikhona nje na poetry yempilo, ngikhona na entertainment nje. Nawufuna sidlale ngemagama sente lokho ama punchline nani nani, we can do that. And futhi nawufuna sikhulume sijule nalapho phindze siyakwenta lokho. So it's some Thenjiwe the poet, ngumuntu nje lo dynamic kakhulu. Le journey yakho ye-poetry ke Thenjiwe, your relatives or friends, are they supporting you noma uyachubeka uthi, you know what, since le mfo ngathi kucalela ngiyi-one, vele ngithatha as if this is my therapy session, ndachubekela ngiyi-one? How is the support? I-support nangicala bengekho kahle, nangingakhuluma liciniso, because nema relatives beba like, "Ah, lento la yentako lona, it's not something good which is gonna work." Uyasiyati ukuthi thina sikhulisa vele ukuthi education is the only key to success, and into umuntu langaba serious ngayo nje imfundo kuphela. So nangicala vele kwaba khona lokho ma doubts nani nani, but now they've turned into my back, sebayangisupporta kakhulu, and ngiyayibonga kakhulu i-support yabo lengiyitholako from ifamily, from bangani bami, nakubo bonke nje le ngakhe buhlobo nabo ka poetry. Actually, Thenjiwe, ngicale kumati, I think it's sihlanganisa 2 years right now. So ngimati ngagcina khona lonye umngane wakhe lekuthiwa ngigcina, so sahlangana ku poetry show yakhe. The first time sihlangana bekayakhile eMzumbe khona ngasenfonjeni, and njengoba ashito, like, it wasn't like i-show lebeyinebantfu labanengi, besibancane kakhulu kangangokuba some of the people bebayile nje just because baya ngekuthi bayamati Thenjiwe, not just because they know i-poetry, the meaning of poetry bekuthi i-powerful kanganani. And the second time sahamba saya ku-poetry show ya Amandla lebekayihostile eMadlangambisi eMsinda, so that one beyi-great-ke. Sacala-ke kubonda naThenjiwe, safomisha i-bond, saba bangani. Wang-intro, okay, it's not like wangi-introduce poetry, but he's one guy lo hlala athi-ke I shouldn't just keep on writing kuphela, I should try ku-recite. Problem ukuthi-ke ngiyesaba, nginemahloni, so I do recite nakunema-poetry sections aka-Art Point esikolweni. Habe, nayi mhlolo. Lifunani litshitshezezeni? Naba nebafati babuya ngekulandzelana emendvweni, ungafunga sekusesitayeleni. Wona-ke madvodza, asatshelwe ngibani ukuthi indvuku seyiyawakha umuti. Ngekuhamba kwababa nje lamtini wakhe seniyatentela mfaniseni. Hayi bo bantu abamaka, silungiseni. Nami-ke ngivumeleni ngicanganise, ngicabanise, ngilumbanise bongwacana bonkhamisa. Ngakhe titfombe emcondvo ngaleti tinhlavu temagama, nginivula imicondvo nakuvumako, nginithumbe tingcondvo, ngipholise laba mancebanceba, ngithungela abatinhlitiyo madzabu, ngoba phela thina nasesithi cap cap sikushiya umoyideli khohle nathi kwelete dabomashonisa. Kushelela kwelwimi, kucangana kwetinongo tenkhulumo, kuyawubona ngabongwaca nabonkhamisa kubambana ngetihluthu. Le nto sesiyigeletisa kwelisuthu, incumbi yawumbimbisa imini emoyeni, ithi khuluma ngwenyama yemndeni kaNkondlo. Ngithi hayi bo, kahleni ntangicabanisa namahiya kulo muti, ngifika itolo ngigcwele ematolo, nami ngitewuticelela inkondo. Wathi lo munye ingcali sakuvela ngumbhalo wamathubela, ingcali sakuvela ngumbhalo wamathubela, indzaba lengenasihloko, inganekwane licobo kwasukasukela, sicalo sayo siyasati noma esiphetho sayo singasati, kucubuka emagama ekhatsi etibilingini, siwakhiphe emlonyeni kwasamcibisholo, siwajike emoyeni ungathi sidlala intshuba. Nangithola lithuba nentombi yakho ngingayishafisa le mbhalo yami ke, yona iyakwati kubopha similo lesicegako, ibuyise nelithemba lelilahlekako. Ike yathatha tinkhubela itifaka ekhatsi echibini laseBethsheshi, taphuma timcemana. Inemandla-ke ekuletha kuthula eveni lemnebudlwangudlwangu, ibuyise nentfokomalo ebusweni lobuswacile, ngoba phela kucubuka kwalamagama ekhatsi etibilingini nami kuhle kuba nekungiphica, ngiyiphicaphica ngemthombo longasho emagama. Uyawuva nje sekuthiwa Thenjiwe bali ngona. Wake wathi Nelson Mandela, "It all seems impossible until it is done." Sho ukuthi you don't have to wait until you become great, but you have to start being great. So nangabe ufise kuba ngulomuntu lo lolapha etulu, ubhale tinkondlo or whatever form of art nje, because akusithi inkondlo kuphela, into lengakuphilisa ngawe ngalelinye ilanga and ugcine ulapha emphefumulo, you have to start now. Kude lelinye ilanga futhi la uyokucala khona. If nje ubukela lelihlelo and you are a poet, you want to recite, cala urecite, cala utirikhodele wena endlini. Mina sis Fortunate, when I started, ngacala ngatirikhodela mina endlini i-audio, ngazama ngashare emagrupini esikolo, ngashare. There is like, hawu, kanti uyabhala? Yebo-ke, ngachubeka-ke, then ngagcina sengikhona ngingena nase-studio, ngagcina sengikhona ukuthi ngi-investele imadlala lengiyitholako kwa-poetry, ngakhe nema-videos la clean. Okay, naku kuyaqala sonkondlo wethu Thenjiwe. Uya recite, uyaposta kuma social media and i-feedback la itholako ayikho right. Wenda njani? Ya, vele kucala lapho sis Fortunate, uposte i-video, kuphela 24 hours wonke ku react to nje webantu. Eish. And kube buhlungu lokho ke because it can it really drain you, it really drain you. Ungeva ngazuthi hayi, le lengikwentako akusiko, but i-consistency, bantu batawubona ukuthi hawu, kanti lo muntu userious ngale nto la yendako. You have to be consistent ngento yakho lo yendako in order ukuthi ufike empilweni nje. Na ufuna kufika somewhere, you have to be consistent. Ungendi lamuhla bese uva ngazuthi hayi, because akente ngendlela engifisa ngayo, sova ngazuthi sale ngiyekela. Njengoba ngisho mina, when I start hosted my show yekucala, kodwa 20 people, ngiyakhumbula, but loko akanginiki, akangifaki emanti emadvulweni ukuthi sale ngiyekela kubhala tinkondlo, sale ngiyekela kwenta all this thing of poetry. Nami ivideo yami yekucala, nangihamba uyibuke nyalo epagini lami, ina 8 ama reactions, but the latest video lengiyikhiphile ifikile ku more than 100 reactions, yafika ku more than 1K views. So uyabona ukuthi people, they are starting to engage with your thing. Okay. So wena yini, what keeps you going as a poet? Ah, what keep me going as a poet is that one day I want to be great. Because ngifisa kuba a hero to another child, ngikhombise ukuthi if you are if you have consistent, kude into lengakuhlula empilweni, and ngifisako ukuthi ngilaphe imiphefumulo yebantu ikakhulu. And ke yeah, i-poetry can sustain you maybe kuma finances, but ayisiyo lebhadala kangaka kangako, so akusivele i-mandate yami kakhulu ukuthi I have to be financially stable nge-poetry, but lengifisako ukuthi ngihile imiphefumulo yebantu, then ngibe sibuko kulomunye ukuthi nami I want to reach the level Thenjiwe la ireachile ngokuthi akaka give up empilweni. Yeah, so for mina kuba like, okay, kufanele ukuthi achubeke abhale because there are a lot of people out there. Nami ngilomunye walabo lababukela kuye because kunema-poems akhe latishintshile timpilo tethu, kunema-poems akhe lesithi nasiwasherela abangani bethu babe like, mina ngicishe ngenta naku, but ngenxa ye-poem yaThenjiwe, so ungisitile ngabuya ekukhanyeni. So for mina kuba like, okay, umngani wami, one day he's going to be great. So ngiyakuthemba lokho ukuthi he's going to be great, so akachubeke abhale, asite timpilo tebantfu. There are so many people out there lebanema-broken souls and bayayidzinga le healing leqhamuka etinkondlweni takhe, so he mustn't stop writing. Londizi, sikutfola endzaweni lapho sibona khona umsebenzi lomuhle. Can you please tell us more about yourself nayokuthi la lesikutfola khona ubekwa yini? Ah, la le ngithola khona, ngivele ngicale lapho. Ngibekwa Epic Gig. I'm doing this mural. Kumele ukuthi ngase ngicedzile actually. Yabo, bese Londizwi Contemporary abstract artist. Nangithi contemporary abstract artist, ngisho ukuthi I do art ngayo yonke into actually, like using anything and everything kahle hle. Ucala nini kwenta i-art, Londiza? Athi ngicala kuyenta nangitalwa kahle hle, nangikhumbula nje ukuthi naku ngiyenda, but nje as early as maybe 12 nangabekisa umnyaka, but I wasn't doing painting. I was doing calligraphy using pencil and pen and markers. So in time abese sengiyavele ngiyayishintsha nje, ngasho ngathi eish, like I started in fine art kancane, ngayibona ukuthi eish, fine art i i i i shallow for mina ngenxa yokuthi ngifuna to like think out of the box, like bantu nabayibona lespan sami bangagcini nje kubona lapho, like nginwebe lo mqondo ukuthi uthi nawubuka lento phindze bese soba nalamanye ama-idea other than to see i-picture nje ukuthi le igcina la, bese lapho le ngqondo seyibabede kuba creative. Okay, so wabe se uyaya yini esikolweni ngiyocecesha lelikhono lakho, noma wena soluchubeka naleli khono lakho lowatalwa nalo? Kahle hle ngabe sengiyaya esikolweni ngiyofunda. Like I went to Limkokwini University. I did graphic design because ngiyo le bengathi something le anti ifuna kuba like relevant na nalento le bengifuna kuyenda mina. Kepha ke esikolweni bengiyela nje ke mina kuyowuthatha le certificate, into lengayenda. Like I have an associate degree ku graphic design, 'cause nawenta le art kaso i-problem yakhona ukuthi nawungayi esikolweni uyoyifundzela lento, bantu batawucansi bakwentela favor sonke isikhathi nabakubita ukuthi wenta umsebenzi, yabo. Kanti naso le certificate angeke bakhona ku bhadala imali encane njengoba badayile kuwena, yabo, 'cause batawubona ukuthi no, nayi qualification and awudlali la, lento vele uyenta like for real, for real. So ngabe seke ngiyaya ke vele esikolweni ngiyofundzela. Okay, so now wenta lo msebenzi wakho wetandla, yini lo yaye ukusebenzise? Ngiyabona lana kuhle, ngibona abopendi. Are you using the usual paint lesiyayisipende ngayo tindlu, noma lokwakakho kufike kuhluke? Awusichazele kabanti nje the tools that you are using now. Ngisebenzisa i-acrylic paint, but nje kuyashiyana for le effect lengiyifunayo ukuthi ngifuna yi, because I use acrylic paint, I use craft for timpahla, I use fabric paint, yabo. Lo ekupenda endlini ya nguye nje lo ungapenda ngawo lo, 'cause i-sheen le ungapenda ngayo endlini, 'cause iba nale gloss effect and ungayenda nema artwork ngayo, so ku more similar, but angisebenzisi i-water paint le yokupenda ke tinango, 'cause yona ingasuka, kanti i-acrylic paint le advantage yayo ukuthi yabo ayisuki fast and inale durability ukuthi weather resistant and ihlala isikhathi lesibhaya. Ikuduleli ne-material. Are you able to make profit, noma utikhandza sowenta because you love what you are doing? Actually, I love what I do. Le mali ke vele ke yona ke iyadzingeka, but ke angiyifoli ngale ndlela lekumele ngiyithole ngayo, but I manage ku kugedarisha ama equipment ami lengiwadzingako kancane kancane, but nje ma jobs ayangena, but they don't like pay ngale ndlela le right. Maybe ukuthi basakaqali lokuthatha i-art too serious, lokuyinto labasatayenda ke bani, yeah, for sure. Okay. So nangil customer ngiyakhona yini ukuthi ngikulethele i-design lethandwa ngimi, noma wena uyaye decide ukuthi, "You know what, because I am a designer, I am going to do lokhu mina lengifise kukwendela kona"? Kahle hle ngiyakwendela yakho i-design awutanayo, which is something like this. Lana nje i-design ye-Epic Gig ayisiyo yami, I'm just painting it, but ke mina ngiyathanda lo Vele nje na unginiketa info cause angithandi ku kupainter i i fine art njengale. Thanda kwenta i abstract. So that's where I get the chance to like express le lendlela yami lengifuna kwenta ngakhona. Are you able to do my design noma uthi wena, you know what, I am a designer, I am going to do le ngikubona ukuthi cha, kuyakufanele? Hayi no, mina ngiyakwendela lokho and ngisakwendela le yakhe design, like ngiyakubonisa kuqala ukuthi what do you think about maybe changing this, cause nakukaso kunalenye inangi lokutshela yona abantu, uyabo, as an artist ngiyasho ukuthi i-blind lena ngiyakho, but maybe nasingasusana cause bese se sekuchanela eceleni. But ke mina ngikhanza lokuthi ngivele nje unginikete le whatsoever lokuneta yona, uthi mi bona, cause that's where ngivele nje ngente yonke ke le magic lapho, yeah. Ungathini-ke kubamfu labakubukele njengamanje in terms of ukunisupportani ne-ema-artist? Kunema-artist lamanye langapendi lenta lokunye leminye imisebenzi yetandla leyahlukahlukene, but they feel like they are not getting the support lengabe bayayitfola. Yeah, ngingacala ngithi ngivele nje ngibavusele laba ngibukela, ngithi hayi, number 1 Locks Art, definitely, for sure, all the time. And ngithi kibo bangayi ngemali over umsebenzi wabo labawuthandayo, especially because it's time le yenda ukuthi it's time le igcine yenda ukuthi le lenangi yakho ibe nesindvo, hayi ukuthi wena ujake kuyenda ibe nesindvo ngemali, because imali ekugcineni kwawo konke ayibi khona sonke isikhathi. So ngeke ukuthi wena ngeke uze wende lento yakho oyithandayo ngalo ukuthi awuthola imali because upanisha wena, kanti wena ucabanga ukuthi upanisha la kumele bakunikete imali. Mina ngithi nje awuvele nje wente umsebenzi wakho, ngilo msebenzi wakho lotatikhulumela ekugcineni kwawo konke ukuthi ayithola imali, and ungaqali nje u give up on yourself because greatness comes within. Avele nje ufake ispan uspan tot, ekugcineni kwawo konke utawushayina cause lento lo yendawo nawuyifakela i-energy le positive, definitely positive outcome atawuvele aphumele ebaleni.